Үтүө күнүнэн, саас биэрититтэн эҕэрдэ, олоҥхо, хомус, байанай ыйынан. Эһиги саас тахсыс биэритин көдөҕүт. Саас суолтата маннык. Сунтаар, аах, анаан, сайын! Бүгүн саас биэриитин үгүс ыытааччылары муһуннубут. Наина, Уруй, Ира, Туску, Тимур, Нарын, Аян, Москыл, Милан, Мичиккин, ким Вика, Нита, Айтал, Айхал, Эвелина, Эҕэрдэ, Амелия, Мичил, Дэвид. Эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ! Сунтаар, аах, анаан, сайын! Сунтаар гимназиятын Сонор диэн көрдүүр чинчийэр этэрээтэ Старай Руссаҕа тиийэн 62 сураҕа суох сүппүт саллааттар кырамталарын буллулар. Историяҕа суолталаах сырыы үтүө түмүктээх буолла, ол курдук сонор көрдүүр чинчийэр этэрээт салайааччыта Сергей Иванов алта иитиллээччитин кытта Старай Руссаҕа тиийэн 62 сураҕа суох сүппүт саллааттар кырамталарын буллулар. Вахта память РПП бу новый диктерий диһиргэ хибээн хуохиргэ өлбүт халлааттар уҥуохтарын, туохтарын, экспонаттарын булан булбут металлоискателынан. Бу противотанковая гильза, бу туом буоран блин буорааһо баарыта. Оҕолор үлэлиир миэстэлэригэр тиийэн лааҕыр тэринэн алгыс ылан сири кытта үлэҕэ улахан уопуту ыллылар. Ону тэҥэ Санкт-Петербург, Старай Русса музейдарыгар кэрэхсэнэр сирдэригэр сылдьан олус элбэҕи биллилэр, ол туһунан умсугуйан туран кэпсээтилэр. Биһиги бэйэбит палаткабытын туохпутун аҕалан баран лааҕырбытын оҥостон киирдэхпит. Дэлби мас таһан кухнябытын оҥостон аһыы сирбитин ону хатыы барытын уонна дьэлби холбутун ырык баай маннык дьэлби бадаран лужалар отой ханан даҕаны барыллыат ону бэйэ тропабытын иин оҥостон барааччыбыт этэ. Ильмень күөлүгэр уон тохсус хайыһар биригээдэтиттэн барыта 600 саха саллаата олохторун толук уурбуттара, ол иһигэр 75-э Сунтаар буойуттара. Кинилэр кырамталара хайаан да булуллан ийэ буордарыгар хараллаллара наадалаах, маннык көдьүүстээх үлэ барарыгар улуус дьаһалтата өйөөн үбүлээһинигэр улахан көмөнү оҥордо. Аны туран муус устарыйыгар эмиэ вахта память буолуохтаах, онно буоллаан именно саха буойуттарын могилаларын көрдөөһүн раскопка буолуохтаах, онно ыҥырбыттара. Онтубутар буоллаана уже бэлэмнэнии үлэтэ буола турар. Сэтинньи 14-15 күннэригэр Дьокуускай куоракка Саха Республикатын оспуорт национальнай көрүҥнэригэр бастыыр иһин күрэхтэһии тэрилиннэ. Ол күрэхтэһии түмүгүнэн биһиги Сунтаарбыт уола Марк Өлтөн төрүттээх Алексей Соколов чемпион аатын ылла. Эҕэрдэ! Билигин муҥха кэрэ кэмэ. Нита, эн муҥхаҕа сылдьыбыккын эбит дии. Аһаа, сылдьыбытым. Хата ол туһунан сюжетта көрүөххэ. Көрүөххэ. Оҕолоор, өрөбүлгэ муҥхаҕа барабыт, диэн учуутал этиититтэн саҕалаан, тэринэн, таҥаһы-сабы бэринэн икки сүүстэн тахса оҕо аҕаларын, учууталларын кытта Сунтаартан чугас сытар Илимниир күөлүгэр айанныыллар. Бэрт сылаас күн туран биэрэн муҥхалыырга олус үчүгэй халлаан. Нырыыта бэлэмнэнэбит! Киирдибит! Мин аҕабын кытта айылҕа балыктыырбын, илиминэн балыктыырбын удочканнан сөбүлүүбүн. Балыгы оҕо диэки тохтуубут, куттатабыт. Оны оҕо диэки барар, онтон бүтээгэр таарына олорбут. Собону сииргинчэ сөбүлүүгүт? Сөбүлүүбүн. Искээн хаама сөбүлүүбүн. Маннык тэрээһин байыаннай ыйыгар улуустааҕы аҕа сүбэтин көҕүлээһининэн сыл ахсын ыытыллар, онон төрүт үгэс култууратын, муҥха албастарын, ньыматын оҕолор эндэппэккэ билэллэр. Быйыл патриотическай иитиигэ хайысхалаан төрөөбүт дойдуга тапталы, ытыктабылы иҥэрэргэ юнармия кыттыылаахтарын аҕаллылар. Оҕолор аһара үчүгэйдик таҥнан уонна үөрэ-көтө сылдьаллар. Биһиэхэ главное ол буоллаҕа дии. Оҕолор бу айылҕа тахсаннар айылҕаны талтыһыылара диэн ыаллаах оруктаах сылдьабыт. Үлэлии кэлэ таарыйа оҕолор мэлдьи маннык туохтарга дьаһатыыбын. Янита Көрө бу ньырыыһыттаан отой холо булбакка турар бу Янита Харчасова үһүс кылаас үөрэнээччитэ муҥхаҕа аан бастакытын сылдьар онно ол сэргээн турар онто бу Роберт хайдаҕый муҥха? Астыккаҕай диэн бу хаамай һэргээбит буруо бэрт үчүгэй баҕайы оонньуу эбит диир. Бу оонньуу буолбатах бу аата муҥхалааһын диибин. Муҥханы оонньуу курдук ылынан, күлэн-үөрэн астык тэрээһин дииллэр. Илимниир олохтоохторо оллооҥҥо итии чэй бэлэмнээн, миин өрөн, оҕолор тоттук, сылаастык сырыттылар. Үс сыллааҕыта бу күөлтэн ботуччу балыгы ылбыттара. Бу туохха күөлгэ хаам элбэх туу хайаапыт бүтэһиктэ. Балтараа куул ылбытым бэйэм. Лично диххайып. Илимниир күөлэ бу курдук дьону түмэ тардан быйаҥыттан аһатар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Үтүө күнүнэн! Бүгүн Тойбохойдооҕу библиотеканы кытта билсиэхпит. Библиотека Арассыыйаҕа бастыҥ библиотека. Биһиги библиотекабытыгар кукольный театр үлэлиир. Онно сылдьыбыт бэһис сыла буолла. Биһиги эдэр аҕа Чукрогар үһүс класстан сылдьабыт. Самуил Маршак, Кошкин дом, Корней Чуковскай, Краденое солнце айымньыларын айымньыларын ааҕан сценка туруорааччы. Бу сүрүн үлэбит хайысхатын таһынан өссө эбии проекттарынан үлэлиибит. Ол курдук бу театр юного читателя диэн проект оҥороммут уон сылтан үлэлэттибит. Билигин халҕанан бара турар. Он таһынан бу кинигэ тахсыытыгар үлэ ыытыһабыт. Бу биһиги кыраай үөрэтээччи Александра Алексеевна Яковлевна Яковлеваҕа көмөлөһөн бу хопкуос Тойбохой хопкуос биэ биэ тахсыбыт кинигэҕэ үлэлэспит дьоллоох. Бу үлүгэр элбэх ахтыы киирэригэр биһи манна бартын бэчээттэһэн, хаартыскаларын сканердаһан улахан үлэ барбыта. Кытыһынча уон хэттэ сыллаахтан Күбэйэ диэн түмсүү тэрэммиппит. Бу Күбэйэбитигэр үҥкүүлүүбүт, бары биир интэриэстээхтэр мустаммыт. Ону таһынан үҥкүүбүт таҥаһын бэйэбит тиктээрибит бастаан иистэнэн хаалаабыппыт. Онтон ол түмсүүбүтүн эмиэ иккис түмсүүбүтүн ыспаккабыт сахалыы иһиттэри, били маллаах иһиттэри, араас киэргэллэри оҥоробут. Чохон үлэ туһунан Видеоролик күрэҕигэр саастар кыттан туоһу сурукуллубут. Манна гимназиялар кыайдылар уонна биэһэн тыһыынча солкуобай бириистэннилэр. Хата ону көрүөххэ. Үтүө күнүнэн оҕолор, биһиги бүгүҥҥү кылааспыт чааһа үлэ тиэмэтигэр ананыаҕа. Ол курдук 2023 сыл биһиги республикабытыгар үлэ сылынан биллэриллибитэ. Дьэр оҕолор, бу Российскай Федерация үлэтин дьоруойа ааты хайдах иҥэрэллэр эбитий, хайдах киһиэхэ биэрэллэрин туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Ол курдук оҕолор биһиги бэйэбит биир дойдулаахпыт Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо Владимир Африканович Михайлов туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Кини бу эдэр эрдэҕиттэн олоҕун, үлэтин, сыратын-сылбатын барытын хотоҥҥо ыанньыксытынан анаабыта. Бу ыанньыксыт буолааһын оҕолор туруу үлэттэн, сүрэх баҕатыттан, күүстээх санааттан тахсар. Ити гынан оҕолор биһиги бүгүҥҥү кылааспыт чааһыттан туоҕу биллигитий? Айсен чохолобора этере үлэ туһунан эн туох саҥаны арыйдыҥ бэйэҕэр? Киһи хайдах бөлөн үлэлээн үчүгэй олоҕу олорон эбэбит. Айсен итинник дии саныыр эбит дьэ онон оҕолор эһиги быйыл оскуоланы бүтэрэр эппиэтинэстээх сылгыт хас биирдиигит идэҕитин быһаарынан олороҕут. Онон буола бу биһи кэпсээммититтэн бүгүҥҥү кылаас чааһыттан мин санаабар бэйэҕитигэр түмүгү оҥостубуккут буолуо дии. Ол курдук оҕолор бу аҥардас өй үлэтинэн бу сылаас хонтуораҕа олорон үлэ эбэһээт киһи барыта үрдүк үөрэхтээх буолар диэн өйдөбүл үөскээн хаалбыппат да ол эрээри киһи көннөрү даҕаны хара үлэни үлэлээн бу чулуу үлэһит үрдүк наҕараадаҕа тиксиэн сөп эбит диэн бу кини үтүө холобура биһиэхэ дакаастыыр. Оннук да оҕолор. Уолаттар, би үлэлиирбит хатыы буолбатахпыт. Тимур эбээлээх хаһаатыгар баран көмөлөспөппүт да. Барыахха. Эбээ, көмөлөһөбүт да? Аһын көмөлөһүннэ, иһим бэтэ. Клавдия Степановна, үлэлээбиттибит. Оҕолорум маладьыастар, дьэ баһыыбаларым үлэһит дьоннор буола улаатан. Киһи үлэттэн дьоллонор, үлэһит буоллаххына үчүгэйдик олороҕун баайдык толуктук. Үөрэхтээх киһи буолуҥ, доруобайдык сылдьыҥ. Саха кэлэр кэнчээри ыччата, үлэттэн толлума, кыаллыбаты кыайан ис, сатамматы сатаан ис. Үлэ, олох тутула! Икки тыһыынча сүүрбэ үс Сунтаарга төрөөбүт төрүт тыл сыла. Бу сылга анаан Кэмпэндээйигэ сахалыы саҥарыан диэн тэттик киинэлэрин уһуллулар. Сценарияны суруйда режиссердаата бии салайааччыбыт Тускулаана. Үтүө күнүнэн. Привет. Тууканан дьаҕыт. Эйиэхэ оонньуу кэллибит. Ээ, бардыбыт. Вероника, эн куукулаҥ кэрэ да сэбэрэлээх. Ол аата хайдах эрэ диэтим да? Суох, төттөрүтүн олус кэрэ диэтим. Эн өйдүүргүнэн кыраһыабай. Аа, оттон красотка диэхкиний. Саха буолан баран сахалыы саҥарабын буоллаҕа. Айтуса, бүгүн эбээм айыскаа барыахпыт хэптэ. Ийэ хайбин, батан ийэ. Иччэй, укроп коруу куппутуҥ да? Кутан ийэ. Ээ, о, маладьыас. Оонньоон бүттэххинэ кэлэн көмөлөһөөр дии. Эн ити маамаҕын ийээ диигин да? Оннук саха буолан баран маамалыы сылдьыбатах ордук. Диэ, олус үчүгэйдик иһиллэр. Эн эмиэ ийэҕин оннук ыҥыран үөрдүөххүн? Чэ, доҕоор, мин ийэбэр көмөлөһө бардым. Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри, Айта. үчүгэйдик иһиллэр. Ийээ, ийээ. Ийээ, мин Айталаахтан кэллим. А? Туох диэтин тукам? Ийээ, мин эйигин таптыыбын. Ээ, оҕом барахсан, ааттаатаҕын эчи минньигэһин. Сахабыт тыла барахсан, эчи минньигэһин. Ийээ, мин аны эйигин куруутун ийээ диэн минньигэстик ааттыам. Ой! Сунтаар оҕо библиотекатыгар маннык олус элбэх кинигэлэр бааллар. Бүгүн биһиэхэ Николай Носов кинигэлэрин билиһиннэриэхпит. Этинни бу Хүрбүс күнүгэр Николай Носов 115 сылын бэлиэтиир. Приключения Незнайки и его друзей. Витя Малеев в доме и в школе. Тук-тук-тук. Незнайка на Луне. Фантазеры. Бенгальские огни. Находчивость. Веселые рассказы и веселая семейка. Николай Носов! Киһи айаҕын саба туппаккын. Кулгаах ырааҕы истэр, харах чугаһы көрөр. Үтэһэтэ туолбут чабычаҕа таһымнаабыт. Үтүө ат биир кымньыылаах, үтүө киһи биир тыллаах. Иһэ диэн үөн таһа таҥада чүмэчитэ. Өс хоһооно өбүгэ номоҕо. Баай үбэ барыта бар дьоммут сүбэтэ. Элбэх элбэхтэн түһэр, аҕыйах аҕыйахтан түһэр. Киһи, киһи тыла ох. Саты кылгаздааны Муос муоска, тиис тиис. Туйах туйахха. Сунтаар! Аман сайын! Сааска устахтыаҕын, биһиги эдьиийбитин кытары, эдьиийбин кытары устабыт. Устабыт. Да? Аһаа түөрткэ. Ханна? Ханна? Библиотекаҕа. Эне бараҕын да? Көрүөхпүт. Торт сиэбит, медовый. Да? Наһаа үчүгэй. Манна диэбитэ. Ким? Тускулана Васильевна. Бэҕэһээ торт заказтыахпыт библиотекаҕа диэбитэ. Да? Үчүгэйдик да? Онно Амелия бассарда диэн ыйыппытыгар Тускулана Васильевнаттан Инаманы кылмыта. Улаата хэппи. Наһаа үчүгэйдик. Оҕолор киһилэртэ биһи наһаа үөрэбит. Оннуттан быйыл биһиэхэ туох сылай оҕолор улууска? Төрөөбүттэр тыл сыла буолана биһи сахалыы саҥарыахтаахпыт, сахалыы тылынан олураах үөрэниэхтээхпит. Дэвид астаах, уон астаах, Екатерина төрөөбүтэ. Билэр кинохоббита футбол, билэр футболиста Криштиану Рональдо. Ээ, хэп тоҕор, аха, хэп. Күлбэппит. Антон иккис хоббитин билбэппин. Үһүс класс. Уонна кини кини куоската өлбүт. Өлбүт да. Оо, аха, хэп. Эһиги саас эһиги саас тахсыс биэриитин көдөҕүт Саас суолтата маннык диибит Икки Сунтаар аат анаан сайын Ина Ира Аян. Аян. Ким Бүгүн сас беретін үгіз Сама. Сама. Ай, үбә. Молодец. Киһи Икки. Өс хоһооно өнүгэ номо. Өс сөбүйдэ. Өс хоһооно өнүгэ Сценарий суруйда. Диэтин Икки. Сунтар гимназиятын Сонор тохта.